Halo teman-teman, selamat datang kembali di channel Gemini-Tube. Bagaimana cara menggabungkan teks dan tanggal di dalam satu sel Excel? Langsung saja kita praktekkan. Di sini saya sudah ada contoh dalam lembar kerja Excel. Ini berupa tabel. Di sini ada tempat lahir ya, ini berupa teks. Dan tanggal lahir ini berupa tanggal atau date. Nah, saya akan menggabungkan kedua sel ini di dalam satu sel di sini. Nah, khusus untuk tanggal lahir ada perlakuan khusus ya teman-teman, jadi tidak sekedar menggabungkan dua sel saja. Caranya yaitu di sini kita ketik sama dengan, kemudian kita pilih sel pertama yang berisi teks ya, ini, kemudian ketik simbol dan seperti ini, kemudian kutip, kita buat pemisah. Saya akan membuat pemisahnya berupa koma, kemudian spasi, kemudian kutip kembali, kemudian tutup kembali dengan simbol dan. Nah, untuk memasukkan tanggal di sini, kita ketik teks seperti ini, kemudian ini otomatis buka kurung ya, value sel yang akan kita masukkan ini. Kemudian kita ikuti rumus yang ini ya, karena saya bentuk koma, saya ketik koma. Mungkin di PC teman-teman ada yang titik koma atau mungkin titik dua. Nah, ini saya koma. Kemudian format teksnya, kita buat dalam kutip tanggal garis miring bulan M ya. Tanggal D artinya day, M, month, strip, year. Ini tergantung teman-teman, kalau teman-teman mau berupa teks, M-nya ini bulannya bisa diketik sebanyak 4. Seperti ini. Kalau mau disingkat, misalnya Maret menjadi Mar 3 huruf. Tapi kalau untuk tetap angka, cukup 2 huruf aja seperti ini. Nah, setelah ini tutup kurung. Kemudian enter. Nah, teman-teman bisa melihat di sini ya. Jadi tempat tanggal lahir sudah digabung di sini. Untuk yang kedua ini kita ubah ya bentuk tampilan dari tanggalnya, sama dengan ini dan kutip koma spasi kutip, kemudian kita ketik dan kembali teks buka kurung ini. Nah, ini 28 Oktober ya teman-teman. Kutip tanggal, saya buat spasi ya, bulan spasi tahun, tutup kutip, tutup kurung, enter. Nah, teman-teman bisa melihat ini ya, 28 Oktober 1999. Jika ingin menyingkat bulan menjadi 3 huruf saja, kita bisa buat di sini seperti ini ya, sama dengan ini dan kutip koma spasi kutip dan kembali teks buka kurung ini, kemudian koma tanggal bulan, month, 3 huruf aja ya teman-teman, spasi, tahun, tutup kutip, tutup kurung, enter. Nah, ini Mei karena memang 3 huruf ya, jadi tetap 25 Mei. Ini kita bisa teruskan ke bawah dengan seperti ini, kita klik 2 kali. Nah, ini bisa ya teman-teman lihat, disingkat, Februari juga disingkat. Nah, demikian cara untuk menggabungkan teks dan tanggal di dalam satu sel Excel. Semoga bermanfaat. Tetap dukung channel ini dengan klik subscribe, like, comment, dan share ke teman-teman yang membutuhkan. Dengan berbagi, semoga menjadi ahli. Terima kasih.